bang hangin i gamah bangci dia i Zogamah CNF te Zomite adin i kisam lo ahi hiam cih pen i gen tawntung nai hih bangin kimu thei hi maw? Tutak ciangin ah hih bang i gen cianga CNF, CNA te zong a vek uh a sia hi tuan lo in ah a kal lakah a gina lo deuh zong mihing i om mah banga a makaiten zong na uk khin zo lo zong na hi mai dih maw cih bang dan hi in ah a vek KS Lian YouTube channel panin a khat vei hong muak kik leuleu i ngei le tuni May kha 26 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat genna nei suk ni la, tua khit tak ciangin ah video te zong en suk khawm ni maw? A masa in ah i gen ding thuthang masa a pen India gam Delhi ah Covid natna kimu kik ta ci-in ah social media hong kitheikhia hi. India gam i khuapi ahi Delhi ah a Covid om kik ta in ah hihte hangin ah a si zong a mi nih om khin ta hi ci-in ah siavuante tung panin ah kitheikhia hi. May kha 22 ni in ah khangno kum 21 a phaphan tungah Covid natna hangin ah a nuntakna hong bei lawh hi ci hi. Tua bek tham lo kum 84 a pha khin putek khat tung panin ah zong kimuh beh leuleu in ah a nuntakna mah hong bei lawh hi ci hi. Bek tham lo in ah India gam Delhi ah hih hong pai kik Covid natna a ngah mi 275 bang om ta hi ci-in ah Union Health Ministry ten ah gen beh lai uh hi. Hih vai tawh kisai bel Senten ah amau i natna hong khah kik hi ding hiam cih zong a lunglut huai khat hong hi to in cin, Covid pen koi panin ah kikhahkhia taktak a, bang hangin ah hih bang natna leitung zel in ah leitung a linglawngsak natna hong hi to hiam cih pen a tuni tan ciang dong upmawh gen vive hi in ah, hih hang lian hi, hih panin ah hong kipankhia lian hi cih kitheikhia sitset cih bang pen om cian lian nai lo ahih manin ah a lauhuai mahmah natna khat ahi hi. A lunghimawh huai le a hong om kik le a lauhuai mahmah natna ahih manin ah kidop mahmah ding, a Zomite Delhi a omte a thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah a banah Kawlzang lam Pagu huam sungah SAC in ah mopawi kibawlna khatah bom khiatna nei mawk hi. May kha 25 ni zingsang lam nai 10 le lang pawl in ah Pagu huam Suaici Myone khuano khatah pen SAC in ah mopawi kibawlna ah bom vanlam panin a khiat suk mawk hi. Bom pen a nuanbuk tungah kiasuk ahih manin ah mi 10 kim in ah a phual ah hong sih lawh in ah monu zong a tua munah a hong nusia pah cih thu a kiza maw. A liam a bai zong hon khat mah om hi ci-in ah media ten ah pulak khiatna nei uh hi. Hih Zangam lam SAC in ah a khahsuahna muna mihon kikaihkhopna limlim pen a kidop huai mahmah ahi hi. Tua ahih manin ah sangkahna, mopawi bawlna ahih theih lai ciah kidop mahmah ding pen PDF te i ukna huam sungah pen i hih theih zah in ah i kidop siam ding pen thupi mahmah ahi hi. Tua ciangin ah a banah Paletwa Myone sunga khua pawlkhat ah pen ngetphia natna lang mahmah ahih manin ah a kibawl zo lo, sum le pai om lo banah zatui zahak kicin lohna hangin ah a sina leng dong om ta hi ci hi. Chin Pyine Paletwa Myone London khua a kipan khua 12te ah a paisa March kha ni a kipanin ah ngetphia natna pen lang mahmah in ah mipite tungah a natna thuak tam mahmah hi ci hi. Hih natnate hangin ah zatui zaha kicin lo banah a bawl ding zong kuamah om lo. Tua bek tham lo, sum le pai kicin lohna hangin ah a sina leng dong om ahihna Paletwa mipite in ah pulak khiatna nei hi. Paletwa mi khat i genna pen a paisa March kha sungin ah hih bangin ah ngetphia natna hong pai khin hi in ah, sangsia khat ahi kum 30 kim gual khat in ah a nuntakna hong bei lawh ahi hi ci hi. Zatui zaha kicing lo. Hih ngetphia veite, ngetphia natna thuakte a dingin ah zatui zaha om lian lo, tua bek hi lo in ah sum le pai mahmah zong kicing in ah kinei lo ahih manin ah hih bangin ah sihna na leng dong pen a kithuak ahi hi ci hi. April kha 30 ni in ah a nuntakna hong bei lawh in ah a ta li a nei khin ahi hi ci hi. Tu laitakin ah Paletwa myone sungah internet line, phone line khawng a ngah lo ahih manin haksatna lianpi om in ah, phone line ngahna khawng a pai ding, internet line ngahna khawng a pai ding hi lehang pen ni nga bang khe tawh kipai ngiatngiat hi ci hi. Tu in ah hih Paletwa myone sungah a kibawl, tu laitak kibawl lian ahih leh pen mi nga kibawl laitakin ah khat khat ahih leh pen bangci dia nuntakna pen lamet om lo zaw phial hi ci hi. A dangte ahih leh pen koici danin ah om uh hiam cih pen a telcianna kinei lian nai lo hi ci in ah Paletwa mipi khat in ah pulak khiatna nei hi. Tua ciangin ah a banah Paletwa myone sungah maisik khakna hangin ah Zakhai mipi nih in ah khat in ah nuntakna hong bei lawh in ah khat in ah liam le bai thuak in ah om hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Chin Pyine, Chin State, Paletwa myone, Sianletwa khua ah pen maisik khakna hangin ah a sipa min ahih leh pen U Huen Nai hi in ah, amah ahih leh pen Ceuhtaw myone maw, Zakhai sunga Ceuhtaw myone uah piang khuami hi in ah, a liamna a thuak ahih leh Mempian myone, Memphu khua ah om ahi kum 38 U Caw Laite ahi uh hi. May kha 23 ni nitak lam nai 3 khit pawl in ah mehteh mehgah zong dingin ah gam sungah SAC te i sakhan omna ngei mun kimah a paina uh panin ah maisik kha in ah liam le bai thuak in ah a om uh ahi hi. Hih maisik khakna uh panin ah khat ahih leh pen a khe a nia kitan in ah tui a si tam lo ang lo mahmah ahih manin ah a phual a hong si pah hi. A khat pa ahih leh pen a mai khawng a khut khawng nasa takin a liamna ngah in ah kibawlsa laitak ahi hi ci in ah mipi khat in ah pulak khiatna nei hi. A sipa i luang ahih leh pen May kha 23 ni in ah vuina kinei khin ta in ah, liam le bai a thuak pa ahih leh pen lunghimawh huai pian ahih manin ah zatui zaha tawh a kibawlsan laitak ahi hi. Amau gel ahih leh pen amau i nuntak nadingin ah Kawlgam le India gamgi kal maw, Paletwa myone, Sianletwa ah pen van ten, van suah cih bangin ah sum thalawh in ah nasem uh ahi uh hi ci hi. Tua ciangin ah a banah Falam thautawi CNO, CNDF le HPO, CDF Hualngo thautawite pen a manlang in ah kiliamna om theih nadingin ah biakna makai pawlkhat in ah hanthotna a laipiakna nei uh hi ci hi. Chin Pyine, Chin State, Falam myone sunga thautawi kipawlna nih ahi Falam min puaina thautawi maw, CNO, CNDF le CC sunga om ahi Hualngo thautawite pen a manlang in ah kimukhawm in ah om theih nading, khat le khat kiliam theih nadingin ah Emmanuel Christian Committee ci in ah ICC te in ah hanthotna a nei uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah a paisa May kha 22 ni in ah Lailel le hih Hualngo mualtung lamah om khua kipawlna maw, hih khua tuamtuam khua 14 sung panin ah biakna sia sem 16 te a kipan khua tuamtuam panin ah makai a mi muanhuai 21 cih bangin ah kigawm khawm in ah Satawm khua SYA innpi ah kimuhkhopna, thu kikupna, Emmanuel Christian Committee ci in ah a kipawlkhawm maw, ICC min tawh kipawlna nei uh in ah thu kikupna nei hi. Hih ICC min tawh a ngetna uh ahih leh pen hih Falam thautawi CNO, CNDF le Hualngo thautawi makaite pen a manlang in ah kimu in ah khat le khat, unau khat le khat ah hih bangin ah thau tawh kikap zah dong ding, unau sanggam khat sisan naisan dongin ah kigal neih ding, kilem lohna om ding pen kiphal lo ahih manin ah a manlang in ah na kimuhkhop theih nading un ah kong hanthawn uh hi ci in ah pulak khiatna nei uh hi. Tua bek hi lo inah hi thei hi le pen mipite i omna miuh sung khuasung cihte ah pen thau tawh hi ta leh no i uniform puante tawh pen nong kilehleh loh nading uh, nong om loh nading uh zong kideih mahmah hi ci hi. Online sung khawngah khat le khat kihuat theih nading, khat le khat ki-etkhelh theih nading inah lai postna, lai tenna, pauna cihte khawng maw, a om lawn loh nading inah zong kong zasak uh hi ci hi. Tua hi inah ICC te i ngetna tungtawn inah May kha 23 ni CNO hi ta leh HPO Hualngo thautawite tungah pen lai piakna nei thei uh hi. A paisa May kha 22 ni inah Rihkhawdar miuh ah Hualngo palikte inah a mat uh ahi Van Kham tawh kisai inah pen CNO CNDF te tawh kizom hi cih a mawhsakna online social media khawngah ahihnate pen hih bangin a gamtatnate pen om nawn loh theih nading inah zong hih ICC te inah a deih uh ahi hi. Tua hi inah hih Falam gamate zong pen amau khat le khat thautawite a kideih lo masa hi lo inah hih Falamte uknopna pen hih Hualngote inah a lakna, Rihkhawdar miuh pen Hualngote inah a lakna hangin hih Falamte pen a lungkim lo thapai uh hi inah, tu inah pen Falam thautawite inah Falam miuh pen la khinta uh ahih man inah mailam ah hih Rihkhawdar pen amau a ngah theihtheih nading inah hong hanciam ding ahih man amau gel kikal pen kilemna om theih nading inah pen piang vet lo kha thei ding ahih man inah hong muhnop toto kha ding maw hih Falam miuh ne sung zong. Tua ciang inah Zogam sung galvai lamah paito ding hi lehang, CDM Sizin Sihzang makaipa i genna tawh kisai inah Taingen lamah hong paito SAC te pen CC cih min le CB cih min tawh galdalna kinei khawm thei hi ci inah pulak khiatna nei hi. May kha 21 ni a kipan inah SAC te pen kido kikapna kinei, ni thum sung bang kinei inah tua hun sung inah pen Sizin tawh Zoland tawh KKG tawh hih teng inah kinang khawm inah tu in ahih leh pen CB te lam pan inah gal huh ding hi ta leh CC, CNA te lam pan inah gal huh ding teng tung ta ahih man inah tu inah pen mimal thautawi kipawlna min tawh kidal nawn lo inah hih kiphoihna pi maw, a phoih CP, CC le CB cih min tawh pen kigal kidal khawm thei hi ci inah pulak khiatna nei hi. Hih Kawlpi pan inah hong paito SAC te i gal mainawt zia, amau i kimakaih zia tawh kisai social media kigenna ah pen hih galkap SAC te pen mi 800 kim bang a paito hi ci hi. Hih tawh kisai pen Falam miuh lak kik theih nading a hanciam hi ci inah kigen pong hi. Hih tawh kisai themkhat gen pak hi lehang, Falam pen tu laitak inah SAC in a lak kik ding pen kei bang lamin inah um kei zaw ing. A diakdiak a um lo zaw cih ciang hi bek, tua bel kei muhna hi inah zong hi kha thei ci ni maw. A kei muhna pen hih CB inah Tedim kap kik ding cih bekbek ahih man inah a kilak theih loh nading, hih Tedim kap nading inah mun a hoih mahmah ahi Thuamvum le Taingen mual, thungetna mual, tua gel kila zo hi leh pen CB te lam pan a Tedim kap ding pen baih vet lo ding hi, zong kap ngam lo ding hi, hih gel pen SAC te om peuhmah leh. Tua teng pen a nawk gawp nuam inah kei bang lamen zaw ing maw. Ahi zong inah tuhun tak ciang inah pen hih thautawi, mipi thautawite lam pan inah nasa takin ah zong valenate zong kicing mahmah ta. SAC te neih zahzah bang zong a kinei ta hi phial ahih man inah amau zong SAC te lam pan inah a nawk gawp ah ahih gawp toh ding pen zong haksa mahmah ding inah a kei bang mu ing maw. Hih tawh kisai a kigenna pen hih Sagaing tai Kali miuh Kawlpi a Dahkah sah ci inah hih galkap a lian pen ci ni maw Kawlpi ah, tua mun pan inah SAC te pen 800 kim bang a paisa May kha 20 ni inah Zogam lam, mualtung lamah hong paito uh ahi hi ci hi. Hih tawh kisai pen Falam miuh lak kik nading inah a hanciamna uh hi ci uh hi. SAC te i galmainawt zia, amau i biuha nasem ding inah bumu nih a kipan mah hih biuha a siam mahmah khat zong kihel inah galkap buci 30 a kipan tatcet ci 10 le hih meima bawl galkap siavuan 20 bang kihel inah tua bek tham lo drone a siam mahmah 30 te a kipan Tajin Mu Khamaya 59 panin ah zong kihel thei uh hi ci hi. Hih galkap a paitote pen Tajin 6 bang maw, phoih guk bang kihel in ah om uh hi ci. Hihte ahih leh pen Khamaya 391 tawh, Khamaya 59 tawh, Mah 8 a cih tawh maw, Mah khawn, Mah 7 tawh, Thahpaya 934 tawh, Tatmah 33 cihte pen kipawlkhawm in ah galmai a nawttoh uh ahi uh hi ci hi. Hih amau i galvan zatte tawh kisai in ah MA1, 2, 3, RPG cih bang maw, tua panin ah 81 mm maw, thaupi nam suak in cin, tua pan 84 cih khawng, tua pan sniper khawng maw, tua pan jamba hih drone dalna cihte khawng, tua pan drone kapkhiatna thau nga cihte khawng pen tampi tak kihel hi ci maw. Tua hi in ah hih vanpua mawtaw khat zong kihel ngiat van, hih galvan hi ta leh nek theih dawn, nek le dawn a tampi tak a pua zong a kihel hi ci hi. Tua bek tham lo hih commando a siam mahmah, hih galkap bu sen bang ding maw, mi 70 bang zong kihel hi ci hi. Tua ciangin ah galkap khat ciangin ah thau tang, tang 200, bom tang maw, khut tawh kidawnte zong tang thum cih bang in ah mi khat ciangin ah tua bangin ah puatosak uh hi ci hi. Hih galkapte ahih leh pen Kali a Tekatu maw, Kali University ah kigawmkhawm, tua takah kiphualsatna nei in ah tua khit tak ciangin ah hih galkapte pen a khe tawh maw, 500 kim bang a kigawm ding teng a tun khit uh ciangin ah 500 kim bang khe tawh paito in ah tua khit tak ciangin ah mawtaw 15 kim bang tawh zong paitohna nei in ah kigawm in ah galkap pen 800 kim bang pen pha ding uh in ah gen uh hi. Tua hi in ah hih 800 pha taktak hi leh pen hih CBCC ten zong nan ding pen haksa sa mahmah in ah kei bang um mah ing. Tua ahih manin ah hih a paitote pen 200 kim val in ah kigen ahih manin ah koi man zaw ding hiam cih bel thei khang in ah maw. Social media kisuahsak dan ahih leh pen a tihciahsak mahmah pongmawk in ah maw. Ahi zongin ah amau i gel dan tawh kisai hih pen a thu bek zong na hi thei maw, a taktak a hih zah liangin ah zong gal kiginna bel na zang lo thei ci ni, tua bel amau i tungthu taktak bel tel bansak lo ahih manin ah hih Zogam lamah ong nawk zia uh leh a mimal zah leh amau i galkuan zia, thauvui thautang a zat zia uh pen tua dan teng ahi hi. Tua lo tu laitakin ah Zogam sungah hot news lua a theihhuai galvai pen om lian nawn pak kei in ah tuni thuthang i gen ding tua zah hi in cin ah tu in ah banah a video pawlkhat a ngaisuk khawm ni le maw. Tu-in a thak a i kikup nop bang kikum nuam i hiam cih leh, i CNA te khut sung pan Zomi galkap khat ong suak ta cih hi maw. I gen nop ah bang hangin i gam ah bang ci dia i Zogam ah CNA te Zomite adin i kisam lo i hiam cih pen i gen tawntung nai hih bangin kimu thei hi maw. Tutak ciangin ah hih bang i gen ciang a CNF, CNA te zong a vek uh a sia hi tuan lo in ah a kal lak ah i bang ci di a, a gina lo deuh zong mihing i om mah bang a, a makaiten zong na uk khin zo lo zong na hi mai di maw cih bang dan hi in ah a vek a mawh khit theih zong hi tuan lo hi. Tua hi tak ciangin ah a makaiten zong thu nei zo lo cihna khat ong hi maw. Tua hi tak ciangin i gam ah pen amau tamzaw in Zomi a di a i phattuam lohna pen hih i sanggam ong suakta tung panin kimu thei hi maw. Hih kisat i cih pen kideihsakna kisat pen ute naute bangbangin kisat le pen i deihsakna tawh sat pen ahih leh Pasian in zong maisak hi maw. Ahi zongin tua pen zawhthawh nopna le nuainen nopna tawh kisat hi mawk a, an nek le dawn zuan thak dai len cih khawng a gen ciang mate khasiat huai mahmah, mulkim huai mahmah hi. Tua hi tak ciangin hih tengah zong CDF Tonzang ten zong hun zo lo. Hi in ah i sanggam Kukite hong kipek tak ciangin ah amau mah in hong hun zo hi ci. Tua hi tak ciangin hih tengah Kukite le eite pen a kikhen theite hi kei hang ci a nidang a zong kong gen theih mah zel bang a, amau pen ei Zosuante pan a Pasian thu ah a na mu sang penpen uh suak ahi ve. Bang hang hiam cih leh Israel gam a tung masa a pen a tam penpen amaute mah hong suak hi maw. Tua hi ciangin i Rabbi cih khawng, Rav cih khawng zong amau om in ah cih bang dan hi. Tua hi tak ciangin amau i thungetnate zong Pasian in na sang a, i mipihpa hong suahtak theihna zong amau i thungetnate, a mici uh a thupha bawlnate uh Topan thupha pia a, i mipa hong ngetkhak uh ciang hong suakta ci-in ah hong hi ding hi. Kei i ngaihsutna hi. Tua hi tak ciangin en zong tua galkap i matte bangci dih a, tua Thadote ci dih a, tua i matte zong bangmah cih lo in ah tua ci a, amau kep dan le ei i kepnate i et ciangin ah bangmah cih lo mah hong bang ta hi maw. Tua hi tak ciangin ei hih bang a Zomi makai, galkap makaite in ah lungduai tak le itna tak tawh hih ci bang a galmatte zong kem a hong khahkhiatnate uh zong Topan thupha hong piaksak hen la, hih bangin i tat zo, i tat toh zel le pen i gam leitang zong pen hong cidam toto ding hi. Bang hang hiam cih leh i leitungah a thupi penpen mihing nuntakna hi maw. Tun pawlkhatte bang hi leh mi man in ah a mat uh ciang uh a, a nuntakna zong thei lo, a dinmun zong thei lo, a huat man bek le a etsatna bek tawh cih khawng a zong kalsuan mihing pen kitam in ah, i an nek ni ding sangin ah amau i sum ngah nading tawh mi pen a kalsuan tamzaw hi maw. Tua hi ciangin thu khat peuh om le zong nong post peuhmah leh kong that ding, kong sat ding cih khawng a mate, vau hual ning khawng pia pah cih bang dan zong hi maw. Tua hi tak ciang a hih sungah i hih bang a a vau i cih pen Zomi cih zong hi nawn lo in ah amau pen galte hong suak ta hi maw. Tua hi tak ciangin hih galte a suak pen i amau le Pasian a kizopna ding ah pen bang kisam ei hiam cih leh Lai Siangtho pen hong sim uh hong tam kul ta hi. Tua hi tak ciangin i Zomi sungah itna pen i bulphuh ding zong kisam mahmah hi. Tua hi ciangin gal makai, galkap makaite le Zomi makaite in ah lungduai thei pen a hih ci bang a i ma nong pan uh pen kilungdam mahmah hi maw. Tua hi ciangin na ci uh zong dam hen la, i Zogam leitang zong a ci hong dam to zel hen. Tua hi tak ciangin i omna peuh ah Zosuan, Zota, Israel suan le khak Zomite maw, i vekin dam zel ni cih zong a thakin kigen nuam hang. Tua hi tak ciangin hih tengah gen khel a om a le la, Pasian i hoihsak ci mai ni, ci ni na, ci mai ni hi loin ci ni na, gen dik a om a le la, Pasian i minthanna hi ta hen. Tua hi ciangin Zomite i omna peuh ah kipai lo a ki-it a, thungetna tawh a kipanpih velvel Zomite suak tawntung theih nadingin i omna peuh ah hasemin thupha hong pia kim ta hen. Lungdam. Hello, U Tung, na khualam vuah zada le ten khuapite gia tak sing ngen ci zau kiau bangin ah, tua ahi mah ahi dia, gen nang nei sin aw le. Zada le ten a ci kha, zada le galkap ten na ding maw, inn khawng lamsak ding ci na, ko khua a tak sing ngetna lai pia ci mah bo, tua khat zong om dan hi oi, a phung sungah zong nei lo mah tua lak phei ding ni. Hi. Tua hi na. Hih pen ZRA le ten hih banga na a sep uh pen hoih lo e maw. Ka cih cia tua laksau zong a tawm hi dek nawn lo ahi cia maw. Tun zong a tam hi nawn lo, a gamla lam teng bekah a cian lai bekah i cia maw. Hih peuhmah pen bel ka khuapihte i phial zongin ah, ZRA le te zongin ah, ko khuai ta kei le zong, Zogam a kici limlim, Tedim myone, Tonzang myone, Cikha myone a pen tak sing a kici limlim, a lawng kha, sawk kha, a la kha om peuhmah le pen bel a sepna bang a thaman piak ding a ci lian kai ken maw. Tua dan a ka gen lian hi. Hih tak sing tua bangin hih hih mawk leng i gam ah bei siang dih ven ci lo maw. Tua sing manphatna sanga a sing in ah tua a gimnam bek nangawn mihing nuntakna cidamna pia i mawk ahi ci a maw. Tua leh na hausate un phal lai dia? Suaksan daldal lo cia a piana maw leh hong kidawm lo ding hi ka ci ven. ZYA makaite hausate zong maw. Tua ciang hih pen amau a lak ngam uh leh la, a lak ngam mak uh a, hun khat teh tavuan zu mu, tavuan khan mu a nei ngam diam hi lian lele maw. Ka tom cih mahmah lian ahi ve. Hih taksing pen hih bang ziauziau a amau i deih banga nget theih thu hi lo ve maw. Zong ZRA le limlim pen i Zogam ah om lai siah ka cih mahmah tun i neihsa i gam khempeuh a sual tum ngong a kipan uh hi maw kai. Hih a thau pan kankan ten a kisap leh a sing ning a tuam a leisak di lele. A phal lo ta laksak di lo e na ci a. Hi ven. Tua dan a ken a ci lian e maw. Tua hi na, ZRA le te i taksing vai bel a sep uh le bel thukhauh mahmah piang ding hi. Tua bel cikha kuamah om ZRA le te le cikha kuamah om ka mipih, ka sapih, ka khuapih, ka tuipih te ta te banah a om mimal khempeuh ni thu pen na thei uh. Hi lian ei tua pen. Last warning hi lian ei. Tua lam khawngah taksing lamsang Tedim khawng khido in inn a man ciang inn sia khawng lam na leng hoih zaw lo ding maw? A tua e. Tun Tedim bang kido ding ut lo a lai a ciakciak khat bang om e maw? Tuni ci ngaihsut ve. Tedim ah galkapte om nawn kei leh, galkap sakhan ah tui pai nawn lo dia, mei pai nawn kei leh, mipi tungah tua teng kihawm kei leh, mei pongman pai di ve, tui pongman pai di ve na ci a. Hi ven. Tuate hih ngei kei mawk leng, tui kisam, mei kisam ci a, i ot luakluak det kul di mawk hi ven na ci a. Tuate sa khat kigo leh, sakhung a sum pia den na ci a. A tax pia den kei ding, a khawnsong den kei ding, na kha sem nuam le khawnsong den. Ei le ei leng tuate amau a lah zah kila nawn lo de ci a, tampi tak nop tuam pah ding e maw. Tua pen i ngaihsut mahmah ding e. Tua hi cianga mi khempeuh in a Zolente hong panpih ding a hun mahmah ta e maw. Min ei mi pawlkhat in pen galkapte kizo kei te cih bekbek ta pang e. Galkapte vekin a kizawh lo hang Taiyentate lakah ei lam phadiak bang pen a lemna India kumpi in galkapte zaza pom khol lo le laih cianga ei hong nawngkaisak lo ahih cianga en i zawh leh ei thu a pai dih lel ta e maw. Tun galkapte Tedim a hawlkhia leng tui pai nawn lo dia, tua mei kipia nawn lo di veng, bangzah taka hamphatna ngah dia na ci a. Hamphatna bel. Sumbuk bawl nuamte, sago nuamte nakpi taka suakta ding e maw. Tuate ei mi sungah i kha i cidam nading khat a pen tua zakang khong beng khong kuaman zuak ngam nawn lo ding e maw. Mipi kukna taitai cia mipi a tamzon a kideih lo hi na, a deih pen ZRA le teng hi lel le maw. Tuate pen kihemkhia zo ding tun. Tedim ah galkap om lai siah ZRA le te zong om ding ahih cianga ZRA le ten tua pen zuak denden ding cih pen telsai tai ve. Tua hi ciah Tedim ah galkap i lotkhiat zawh kei le bel dawimangpa Zomi bup in beng kikaih zo ding e maw. Biakinn zong lam nawn zong kul lo e. Amau sep ding mang beng beng mang sem di tai ciang maw. Zomi itte pen Zomi thatte hi maw. Tuni khawng a panpih mahmah na Suan Kimte na Lulunte khawng uh beng ne takpi le uh amau lungkim ding maw na ci a. A ciakciak vial uh le amau hiam hang inn lama sanggamte beng kin tulsak beng e ngatte. Baih sa lo ding e maw. En pen i khawng i tunna pen galkapte hang i cin Malaysia khawng a zong i tuntunna gam pan refugee bang vive i cianga maw. Tua pen gen cih taka gen in a hi tengah galkapte do teng leh panin a Zolente tua ci, i thahat lohna tua ci, Zomite kipawl deih lohna ci maw. Galkap deih lo i cianga galkap deih lo teng kipawl leng Zomite i veka kipawl lo bawm hoih lel lo maw. Hi USA a min a, ZRA le a panpihte pen bel a lungsim uh a man lo e maw. Amau a di bek a ngaihsun nam hi gai pah maw. Kei hau din mi a si zon phamawh kei ci maw. Tua i ziau lo. In vaisa mahmah hi ve, amau bel thulak a zong hel di kei na iang, ni khat ni ciang a tuak kik ding namte uh. ngaihsun khawm kha leu maw, in mipi in ahi kei zong Pasian in maw, dena i thugente dan mah a, Pasian in a thuk hun hong om ding maw, hite pen puakhak mahmah kik kha ding ne, i tu i ta hun ah. Malaysia khawng ah ka tua ci le galkapte in hong tua ci, hong tua ci, tua hang tawh hong tai hiang cih vive hi tek le lai cia maw. Tun amau i case en en kik leu tuai le lai. Hi ven, hi ven. Tua case tungtawn in gamta ding ci leh tuai leh bang hangin PDF te panpih lo ding maw. A panpih kei le zong bang hang gensia ding na ci hia. Tuai ve ka ci. ZRA te khawng pen tu hun a dia a zat nading om nai lo e. Gentehna i gam khawng suakta hi ni na, minam vai khawng a India dan a i buai khak le bel tua bel hong kisam ding e. Tu ta dia ZRA te i zat nading om nai lo e. Tu ta dia cih di zong hi nawn kei na. Zong zat nading mahmah. Zat nading khat zong amau i gam a beng khawng vai bek khawm hi mawk in a, a tuni dong Zomi i da ciang a beng phiat nau khat zong a gel lo pi na ci a. Tun Palawngte bang in a interview nate a ka zang ngei bang galkapte om lai le no TNLA te hong om koi nop zaw hiam te dot te an dong mipi khat bang in a galkapte om lai sa nop zawngna pen kilam na, galkapte om nawn loh sang pen nuam zaw thamtham hi ci maw. Tua nu genna bang a pen nik pen a sawp in a, a keu nading i pho pen maw. Tua inn sungah ne a i pai kal a tua nik pen mang hi ci te. Ka ci cia khamtheih hih te na van guk loh phamawh e. Tun zong tua tawh kibang lian a ko khua khat om ai ve. A yang mawhsak dih lo e, amah a beng om kei leh a i thei leh a man i sia vai cia. Dawimangpa gam hi mawk. Tua i cia tua pen mi guta zong va cihcih ding mawk amah a sia sa sungah a tua zatui kisam hi mawk a i cia maw. Tua i ciang a khangno teng tua ci mawk le bang ci ding. Inn ngak om lo a pen kikhawm ding nangawn bang tun ko kiang khawng a zong innkuan kim ah kikhawm cih bang om thei lo dan e. Tua dan a khangnote khamtheih sute in a, a bel a kuang a nangawn a guk theih guk mawh guta e. A gu zong kei ne a lai tam ai e. Tua i ciang a mi tampi buaisak e maw. Tua i ciang hih pen Tedim a galkapte un om in a ZRA te om le pen hih pen bei ngei nawn lo ding e maw. Tua i ciang a tuna hih USA khawng a Pasian thugen kaka biakna siate pen a ngaihsut huai mahmah e maw. I gam cidam nawn het lo e maw. Amah. A hihte galkapte hawlkhia zo kei in a ZRA te tua danin omsak mawk hi leng i gam in a bangzah takin siatna tunna Pasian in hong ompihna nangawn pan hong nusia lai ding e maw. Hih lamate, hih USA lamate. Tua pen a ngaihsut huai mahmah e. Hih USA lamate zong pen bel amah hih ciang pai toto le pen amah i mawhna hong kilang toto ding. Hih USA zong kizang thei nawn lo ding. Tua i mawk ai ve. Ngaihsut kul e. Pasian in deih lo ding e maw. Tun India Thanglian pa bang pen ngaihsut huai mahmah e maw. A ZRA nusia Zoland hong pom ding e. Zoland sungah ama neihsa tawh hong pan theih bang hong pan ding hun e maw. Hun khat teh pang lo in om leh Tedim khawng kiteng khin in a, Cikha khawng kiom khin leh India te tawh i kihong hun hong om ding e maw. Sumbawl sumzawkna tuate ka gam ua hih bang hong bawl no gam ah zong beng a zuak makai khat hi ci-in a kingen mawk leh hong pia ta hi ung ve na ci a. Tua hunte a gamtatna beisate tawh kisizu le pen lak lauhuai mahmah ding e maw. Tun India kumpi in a nidang a a man zong a theih mahmah ding. India bel thualzen man in a Kawlgam puak mi mek ve. Tuate khawng a theih huai mahmah e maw. Tun Bangladesh khawng in a nesat a thuneihna neite, ten thuneihna neite Bangladesh te in a, te kio lo phamawh hi ci lele maw. Tua dan a ei zong Tedim khawng kiteng khin leh India kumpi tawh Manipur a a lian pen tawh zong Mizo gam a MP tawh maw. I kilo, ki hong kul ta ding e, tua hunte hong kingen thei ta ding e maw. Tua ciang a tang uh neu mahmah e maw. Tua ciang a, tua sepkhialh sate uh bel a mai zawh ning tua lampi bek om ta e maw. Tua mun ah hong pai dik uh kisam ta e bek. Tua hi na, ZRA khawng hi khawng ah, a sum ding khawng don saksak ding lo na, i Zogam ah a genthei haksate, pite pute kai zon maw. Nung a a sep uh, women power te na, putek te khong, a letsong piak te khong, ahi mahmah e maw. Tua dan khong sem to ding uh e. A ZDF te khong tua dan khong sem ding. Tun a ZRA te uh, bangbang a sem zong a ZRA te mahmah, a za kang suai kei ci mawk e maw. Tate a ut lo galkap nuam ngian lo, tai sim den, tai ding bekbek hanciam uh ci mawk e maw. Tua i cia bangbang in amau panpih sawm vei ta leh, a i thei ding nawn lo i cia maw. Nung Tonzang kikap bang, a nunung pen nangawn a zong, moh khat le thu hi khat bek, puasak ci lawmlawm a galkap ding maw. Kawlgam galkapte zong tua zah pua ding a maw cih ding zah khat a om lawmlawm niangnuang uh e maw. Amau laitak a i galkapte i vak tua ci nuam tua mi ci maw maw. A thu a gen uh hang a mi pian i gam a leitang a ten a genkhiat uh kammal le hiate thugen pen zuau bulongpi kibang het lo e maw. Amau tua bang khong pen genkhia ta uh maw, koi ci a maw. A sum khaknate zong koi ciang tung mawk a, koi ci dan hiam cih nangawn a ngaihsut huai ta e maw. Tuate zong a tangtung zong lo ding pi ahih cianga tua lam pen tawn nawn lo photphot leh, tua leh i Zogam sungah kilem nam ding e. A sem nop uh leh vuilap Zomite khong, Zomi khempeuh gen deksatna tuamtuamte sem ding e. Tun ZRA om nawn kei leh, ei no PDF te, Zoland ten tau a lau o ci leh, Tuitum khong, Tonzang khong, Tungtawng khong ah nuam tam ding e maw. A Zo mun tua dan a gawt kei leh mah minam gawt tua ci pai ding a tawmna ama dia lauhuai zaw lai ding. Tua pen a ZRA ten tau a nung luai thei lo ahih mana a buai kizaw gige. Tu laitak pen tawlanzi pai hun ahih ciang tawlanzi lamte thu hong neih photphot a kul ta e maw. Tua ahih ciang i Zomi sungah tua haksatna thuak hiang tua ciang na cihcih uh pen na lungsim uh khel unla, vai khempeuh, kivaipuakna khempeuh Zoland hong ap ziau leu cin, na thauvui na thautang uh a kipan tua na budget te uh hong ap leu cin, tua na lau mahmah te uh Zoland ten hong sem ding e. Tua a sep kei uh leh tuate hong gen ding uh kisam e maw. Tua hi pan ahi tun bangmah la tavuan luai lo, bangmah la panpih loin gensia nuam mawk e. Amau thau tawi tuam khat a pang mawk en tua va van mawk thei ding maw na ci a. A tawpna en zong no na thau khia kong kiap ding maw, ai ke kikap ding cih tua lo ngal thu gen ding lo mawk e ven, i a dia zong maw. Amau na thau khia lo ai cianga a Zoland te mawhsak mawk e. Zoland teng mawhsak nop le amau thau khia ding, tua khit teh Zoland ten a et kei le Zoland teng mawhsak ding pen tua pen a man ahi. Na ci a. Tun amau thau khia le thau tawi tentan sa hi mawk, a Zoland ten hon pai leng kap ding zah khat a pang nuam lai gen gam hial ve maw. Tua ding hi lo hi na. I gam buai mahmah ei te ko hi zo nawn lo ka te no Zoland te na ngap ding ai ke Tonzang ah CDF te kiap ding koi nam ni a tel ding le lai. Tu laitak Chin State ah CB le CC bek a tha dai ciang a amau koi a pai ding tua a khentat ding uh hi tai ZRA ten maw. Tua hi te le CC zong ngap, CB zong ngap. Tua dan a ding uh le la, tua dan na pai lua phamawh lo. Hun khat teh kikap ding le le. Busin a Saddam Hussein a vauna kam tawh kigen a, i kithukim zawh kei le thautang i zat loh phamawh le cih dan hi lele maw. Tua hi ziau tua pen thautang zat ding ut zaw no le hong gensia nawn lo hi ziau le. A man hi lele. Ko Zoland, CC, CB lau kei ung, ko le ko ding luang ung, lau vet kei ung na cih uh le ding hi ziau le maw. Tun zong taksing khaw lak uh le phamawh lo, kikap kei teh tua thu pen kiphisian ding tai. A lak ngam uh le la phamawh lo maw. Ci kha inn sawm inn za lam zong phamawh lo. CB na zawh kei le amau nuamsa ding le, a zawh le amau nuamsa lo ding le le. Tua nam nih ziau le le maw. Tong gen mahmah hun tai. Hih lamah biakna siate zong Pasian thu khong Kawlgam ah gen nuam ning na cih leh CB ukna sungah kinga lo ding e. Na panpih kei le na panpih lote kiang thu na gen khuan om lo ding. Tua pen a theisa nuam. Ei le zong zo lo hi veng amau cihcih tat lo phamawh hi na ci a. A kipat cil mahmah ZNTV sawm lian a gen Japan ten le lai ciangah ut lo pipi manah America te tungah gal hong le lung cia a cing ia khiat hi mawk hi ven. Tua banga amau ut lo napi na a zo la hi lo, bangmah la hi lo na ciak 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 online ah mi teng gen gen uh hi ve. CC te sum man khawng pen ZRA te tawh kisai lo, amau le amau hi le lai ve tua. Buai kul lo. Buai kul lo e. Tua a buai buai. Tua te sang amau koi ciang din mun om tua i ngap kei ding le koi ci lampi tawh thu kikum ding maw. Mate. Ko zong a khuan a zi khat hong pia un no sungah ngom dung mate. I kiniam khiat kul ai ve. Tun amau gengen ai ve. Lasu khawng kipia kik cih zenzen hangah Sen tawh nesat kung duai ziate ah sum kauhna MNDAA ten 70% za ngah ding amau Kawl galkap ta 30 tua amau ut leng pha lo ding maw na ci a. Tua in veve amau Sen ten zong MNDAA te a sum lo ding a bawlsak hi tuan lo sam ahi ve. 50 50 khensak hi sam lo pi maw. Tua hi ciangin hih thute khawng ngaihsut ding kisam e maw. Tuni gam ah galkapte thungeihna limlim pen hih mah i do mana kiamna khat pen hong nei lo veve ding e maw. Tua hi ciangin i Zomi sungah i ngaihsut ding kisam e maw. Hih khawng a pastor te ni khat ni teh Kawlgam ah tun i Zogam bang lot myo ne ni mi suak khin leh a ciah nuam lit dawk bang ding ve na ci a. Tua hun teh na gua na panpih lo ten thu hong neihna sungah na lungkim kei ding leh tun panpih a hun om lai na hi lian ahi ve. ZRA panpih a, ZRA tawh that ding na kingap leh lah ZRA panpih no le no khentatna na neih ding leh leh. CC te sum million 12 mang hi tua ci tuate pen amau tawh kisai lo, amau makai ten zong bang hi a beng bang za zuak e min gen a gensak thei lo man bek uh hi maw. Na ci a. ZRA te beng zuak khiat pen Kawlgam bukpi nangawn ne kha khin di ve. Tua hi ciah amau gamtatna khong mu lo in mi gen gen tuate amau le amau phisian ding hi lele maw. Tua hi na ei sepna tek ah i kalsuan ding hi lele maw. Tua dan hi na sa ia. Kei bang tua dan a ci ziau lel kai. Tun kuaman Zoland panpih nuam lo dan khat a om nuangnuang e hi a Kawlam phadiak teng bang maw. Ahi hanga a makai teng bek hi na mi pawlkhat in pen Zoland a nam deih lo khinkhian e. Tua hanga mi tang thei lo a mau gak cipcip dia le maw. Hun khat teh tua zong pen ong kilamkhia ding e. Min mipi mah lamah a pang nuam tam e maw. Gamdang khong i tunna zong galkapte hang ahi lam pen a thei tam mahmah ta e maw. Tua hi ciah hih khawng a pastor ten tua dan a na semsem ahi ciah a mawhna te zong tun a lom a lom a kilok khia ta e maw. Amau pawl te sung khawng thu nei in a ZRA lam panpih homhom se uh hih khawng a te khawng zong e. Tua hi le lai ve tawmna thuman lam khat a pai kha leng a beisa thu te khawng zong piang khol lo kha le ding e maw. Tua dan hi na na pen thuman lamah kei photphot ding e. A nidangte Zoland zong khang bangzah hoih ding cih zong kigen thei tuan sam le maw. Na mipi ten a hoih hunte a hoih lamah i kihei ding e. Tun USA khong Republican ten zo in a Democratic ten ana luai nuam kei kei le kibuai ding mawk i ve na ci a. A beisa Donald Trump a kiat bang zong ana luai lo ding zah khat ang i te ingkiu lo nawn a sanda pian nam a yang a amau zong kiniamkhiat kik in a luai lele na ci a. Tua dan khawng a tua i kitot i kisel lial luan a teng bang pen tun Zoland ah ZRA ten ei kong support nung ei no tawh a kibang in na sem khawm ning ci suk ziau le i Zogam pen a cidam lo mahmah di lele maw. A galkapte zong Zoland galkap a le a lut a a kap nop le zong kap a hut kei le amau inn a om ding hi lele maw. Thau vui thau tang teng ap ding hi le lai. Ana kikai lo e Zoland galkap ta pen. Tua hi cianga amau mun hong pia thei lo ahi cianga mun hong piak thei lo mana amau teng kital siksik buaibuai hi lele maw. Tuhun pen na ngaihsut siamna uh na lungsim uh na khiap masiau pen na thuak ding lele. Tua hi ZRA te maw. Tua hi ziau lian ko pen bangbang ahi zonga Tedim pen la ding hi lele maw. Nungai pawi pen thupi ka sak mahmah khat hong gen nuam ing ei. Falamte, Marate zong, Matute zong khauh takin kong dinpih ding a cih pen ken thupi sa hi maw. Tedim pen ei khut sungah la ding ang. Pasian miten Pasian gam mah, ei gam mah uk ding hi ci lian e, tua thugen pan zong e. A siapa un e. Falam siapa ne. Minam dangten a biakinn ah Tedim kap nading, Tedim lakzawh nading sum hong donsak nung ci-in ah ei Zomi Zotate in ah Tedim gam honkhia nuam lo in ah i om lai hiam? Biakna siate na ngaihsun. Na pawlpi sungah sum dong ngam lo ding na om lai uh hiam? Tua na kingaihsun un. Tuni pen biakna siate hong challenge ing. Na sep kei leh a semte sepna thaman a ngahte haza kei un maw. Satan hong kikim lo ding hi. Tua peuhmah pen hih USA ta le leitung mun tuam khempeuh om biakna siate ngaihsun un. Nang na sep loh hang hong seppih ding mi i ziat i vei ah ding hi ni maw. Ei pau a thei lote nangawn hong ding ahih leh bang hangin Zomi, Zota, Zosuan ing a cite ding nuam lo lai ding hiam maw? Tua na kingaihsun un. Tua tawh tua minam vaikal gen in ah i ground a omte tu laitak a i galkapte dinmun khawng ka muh teh thupi ka sak mahmah khat om in maw. Kei amau kianga om a, amau lampang hi leh, ei, hih lama USA khawng le mun tuamtuam a i omte na, i Zoland galkapte bang a ci tam maw, bang a sem zo tam maw, a koi ci tam maw cia a lunghimawh zong kha ding e maw. Tua hi cia kei Zoland galkap bang kituat a ka ngaihsutna la ka phuah khat om e maw. Tua hong sut ning e. Ok. Zoland Army ma ciang suatna, muang lo galsial hong don lo. Muang lo galsial hong don lo, ma ciang suatna, sianin lum bang sung hi. Tua pen a khiatna gen nei maw. Zoland, ko Zoland te i nasepnate maw. No tuipi tuita gal a om, hong panpih ten bangmah sem zo kei, tua ci kei cih bangin ah na ngaihsun kha kei un, na lunghimawh kei un maw. Ko ka sepna ka bawlna khempeuh uh i biak Pasian in hong ompih in hong gualzawhpih hi, na lungnuam un cih ka deihna hi. Tuni tua zah ci ne le maw. Ok, lungdam ei le.